Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ 98-мӗш пултарулӑх сезонне пуҫларӗ. Икӗ сехете пынӑ чаплӑ концерт чӑваш музыкипе кӑсӑкланакансемшӗн чӑннипех те пысӑк уяв пулчӗ, тесе пӗлтерчӗ унта кайса курнӑ Александр Осипов музыковед. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ кӑҫал пӗр харӑс темиҫе юбилей паллӑ тӑвать. Александр Ангаров хореограф ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ музыкҫӑ, чӑваш баянисчӗ Валентин Сизов та пурӑннӑ пулсан ҫак ҫавра ҫула ҫитетчӗ. Вӗсем иккӗшӗ килӗштерсе ӗҫлени хальхи концерт программинче те лайӑх палӑрать. Ансамбльте 30 ҫул вӑй хунӑ май Ангаров лартнӑ ташӑсен шучӗ ҫӗртен те иртнӗ. Вӗсене вӑл гастрольсенче ҫӳренӗ чух халӑхра курса сцена ҫинче кӑтартма майлӑ тунӑ. Валентин Сизов вара ҫак ташӑ кӗввисене оркестр валли ҫырса илемлетнӗ. Чаплӑ хореограф кун-ҫулӗпе куракансене Михаил Кондратьев искусствоведени докторӗ паллаштарчӗ. Концертра Александр Ангаров лартнӑ ташӑсен хӑйне евӗрлӗхӗ тӳрех курӑнчӗ. Чи пӗлтерӗшли кашни ташӑ чӑваш пурнӑҫӗн пӗр пӗчӗк сюжетлӑ сыпӑкӗ. Ҫавӑнпа вара унта ташлакансен хӑйне евӗрлӗ халӑх персонажӗсем пулса тӑма тивет. Валентин Сизов мӗн вӗренсе тухсанах ансамбльте оркестра ертсе пыма тытӑннӑ. Италири Ареццо хулинче концертра музыка каланӑ самантрах ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Юлашки ҫулсенче ансамбль ушкӑнне нихҫан курман-илтмен пӑтӑрмахсем чӑрмантарнӑ. Искусствӑра ӑнланман пысӑк ертӳҫӗсем ансамбль ӗҫӗн йӗркине оптимизацилеме тытӑннӑ. Оркестр музыкҫисене ӗҫрен кӑларса вӗсен вырӑнне фонограмма янратма шут тытнӑ. Анчах та айвансем пӗр япала пирки пуҫ ҫитереймен. Халӑх концерта курма кӑна мар, музыка ӑсталӑхне итлесе киленме тек ҫӳрет иккен. Пӗр япаласӑр тепри пулмасть ҫав. Халӗ музыкҫӑсене суд урлӑ каялла ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та сцена ҫинче пулса иртекенни паян чӑваш музыкине кӑмӑллакансемшӗн темиҫе хут кӑсӑклӑрах. Халӗ ансамбль ушкӑнӗ професси тӗлӗшӗнчен ҫителӗклӗ шайра. Темиҫе сасӑллӑ хор та таса янрать, ташӑ ушкӑнӗнче ҫамрӑксем йышлӑ, вӗсен ӑсталӑхӗ паянхи халӑх хореографи ыйтӑвӗсене пур енӗпе те тивӗҫтерет. Ангаров ташшисем тин кӑна лартнӑ пек курӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк артистсем вӗсене пӗрремӗш хут ташлаҫҫӗ. Ансамбльте халӗ ҫав тери талантлӑ юрӑҫсем. Иван Николаев концерт пуҫламӑшӗнчех вӑйлӑ та тарӑн баритонпа куракансене хӑйне майлӑ ҫавӑрчӗ. Роза Алексеевӑпа Сергей Кузнецов, Ольга Лукова кашни хӑйне евӗрлӗ артист. Професси ӑсталӑхӗпе чи кӑткӑс ыйтусене тивӗҫтереҫҫӗ. Оркестр ӑсталӑхне концертра «Волжские припевки» ятлӑ хайлава каласа ҫирӗплетрӗҫ. Ансамблӗн ҫӗнӗ пултарулӑх ертӳҫи Александр Вазяков ҫак хайлава оркестр валли хӑй илемлетнӗ. Ӗҫ пирки калаҫнӑ май пурте ансамбль историйӗ пирки малтанхи артистсем ҫинчен сӑмах яраҫҫӗ. Кӗҫех Чӑваш патшалӑх юрӑпа-ташӑ ансамблӗ 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Унта валли эпир ӗнтӗ ҫӗнӗ юрӑсем, ташӑсем хатӗрлетпӗр, хатӗрлеме пуҫланӑ. Халӑх куракансене савӑнтарас тетпӗр ҫӗнӗ юрӑсемпе. Хам енчен каласассӑн автор композиторсен юррисене эпӗ питӗ нумай юрларӑм, тӗрлӗ-тӗрлӗ юрӑсем юрларӑм. Вӗсен хушшинче, ман юрӑсем хушшинче чӑваш халӑх юррисем сахалрах пек туйӑнаҫҫӗ мана. Вара эпӗ те чӑваш халӑхне валли халӑх ҫырнӑ юрӑсене хатӗрлеме тӑрӑшатӑп. Тем тесен те ансамбль пултарулӑх ун ертӳҫисем мӗнлерех ӗҫленинчен килет. 100 ҫул каялла Федор Павловпа Василий Воробьев ун чухнехи чӑваш хорне професси картине лартас пирки ҫуннӑ. Каярахпа ташӑ ӑстисене хутӑштарса Аристарх Орлов Шуҫӑм хортан юрӑ-ташӑ ансамблӗ тӑвать. 40 ҫул каялла Юрий Васильев ансамбль хорне чӑваш композиторӗсен чи кӑткӑс хайлавӗсене те юрлаттарать, ҫав вӑхӑтрах хор артисчӗсене фольклор ташшисемпе юррисене сцена ҫинче кӑтартма хӑнӑхтарать. Халӗ пирӗн ансамбль артисчӗсем пурте сцена ҫинче чӑн-чӑн хуҫа пек тыткалаҫҫӗ хӑйсене, пӗр самант та хускалмасӑр тӑмаҫҫӗ. Кун пек уйрӑмлӑх Раҫҫейри халӑх искусствине сцена ҫинче кӑтартакан пултарулӑх ушкӑнӗсем хушшинче пӗрремӗш хут чӑваш ансамблӗнче пулса аталанать. Ырӑ япала ҫитменлӗхсӗр пулаймасть паллах. Оркестр янравӗнче сасӑсен балансне янратас пирки ӗҫлемелле-ха. Концертсене ку таранччен пӗр харӑс чӑвашла та вырӑсла та ертсе пынӑ. Ку концертра чӑваш чӗлхи юрӑсенче кӑна илтӗнчӗ. Ӳлӗмрен ҫак ҫитменлӗхе шута илессе шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Вадим Владимиров.